Bhiodh sibh fhèin ag èirigh air na h-òrain nuair a bha sibh beag? Bhiomaid ag obair air a' chnàmhan còmhla ri mo mhàthair. Bha neart de dh'òrain aice-se. Tha e truagh gun do leig sinn suas, nach d' fhuair sinn ann an àm na h-òrain a bh' aig mo mhàthair. Yeah. Yeah. Ach tha, mar a thuirt mi an turas bu tràithe. Bha sinn an dùil, cha robh rud mar sin a' dol a dhèanamh feum dhuinn. Cha robh. Bha clìor sa Ghàidhlig, a h-uile duine an-dràsta a' bruidhinn Beurla, chan eil Gàidhlig aig duine sam bith. Tha iad a' magadh ort ma tha Gàidhlig agad. Sin mar a bha sinne. So. Bha sinne a-muigh sa choille, cha robh againn ach Gàidhlig. Cha robh. Cha robh. Ach bha sibh math dheth. Tha mi cinnteach. Yeah. Nur dòigh fhèin, bha sibh gu math dheth. Bha, bha. Yeah. Bha. Tha iomadach duine a-mhàin an-diugh aig a bheil toil gun robh guth Gàidhlig aig na seann. Yeah. Bha Gàidhlig mhath aig na daoine againn uile. Bha. Mo sheanair 's mo sheanmhair. Cha robh guth Beurla aig mo sheanmhair. Cha robh. Bha bruidhinn aig duine rithe.